ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ Karino nang taurishe ha karino nang taurishe ha nang bune aina thireise ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯊꯤꯔꯛꯏꯕ yumda paisa thauba mi mayam lang le hore ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ nanga thaninga parga sida thillaga tawra lera menatra ain doctor da pure hujik nang hujik tokhre adu ju muk phazan thak leiri nan hidak chaw ha duri chabro ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ haptam chabu guli du numit ni chab da loirba ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯦ as nang yaroi pura yadri nang mingon dagi thaba happy gini na paisa lauri amata ki somuk lauri ai na musingi mai ba musagani khadrak madrak nang yam tauri ba baba ima su nang khadrak ta khangam didna binabon sakre ai su nang khadrak madrak se ai khangam dri ai dasni bani sune nang thadoga chalani koi चलो चक्रो चलो chalani koi lao चक्रो चलो lao ꯀꯩꯁꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ gonga du chingo ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ as ai taur gisi pamuse oh bazana pamone gyan ta dre as ꯑꯁ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯍꯦ ꯑꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯍꯦ ꯕꯣꯏ ꯆꯦꯡꯂꯥ ꯁꯒꯨꯟ ꯇꯧꯔ ꯅꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠꯇꯩꯔ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯆꯦꯡꯂꯥ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯕꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯧꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯡꯂꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯪ ꯁꯖꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯠ ꯆꯧꯃꯦꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯣ